Ekkei sokkun panan repwe ioi fengen o koturunong non ekkei pwe repwe karono. Mwa met ua. Mwa met ua. Chommong aramas re ura nge ifa usun an emon Kot mi tong epwe oturanong aramas non ewe ekkei. They add it up wrong. They do the math on the wrong side of things. Re ekieki nge ifa usun an emon Kot mi tong epwe pwisin pwan oturanong aramas mi forir in hell. Let me tell you something. Esap Kot e oturakunong in hell. You and your decisions, ina met e oturakunong in hell. Met en me ngang si ekiekieta, met en me ngang si fori, nupwen sia rongei porausen manau, porausen manau non Jises Kraist, nge sia rejected it, it is you yourself ke oturakunong in hell. Kot e fang ewe wesewesen fangeno Noun Anaemon Jises Kraist. Iwe, ika pun kich sipwe etiwa, iwe Kot i epwe tumunu kich until ewe ran Kot a tinato Noun Anaemon Jises Kraist an epwe angei kich sefan. An epwe angei chon mi tupwon, chon mi nuku, chon mi etiwa met ei Kot mi fang ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist.